mba'éichapa, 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 péva ha'e jeýma hína ñande programami Ka'ay ha Tora, maymávape nemomarãva hína Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Maiteípa, maiteípa ryke'ykuéra, maiteípa che pehẽnguekuéra, maiteípa táva Paraguaigua, peiméva táva Paraguay ryepýpe térã oka rupi tetã ambue rupi, maymávape nemomyangekóiva péva ko tembiapo ha'éva hína pe Osyryry porã Ka'ay ha Tora. Roed Emilio Vázquez penemomaitei jeýma hína ñemoñepyrũramo ñane rembiapo ko aragua. Jaharei jeýma hese Jahue ñande rovasaháre ha ome'ẽháre ñandéve pe tesãi, ha'e ome'ẽháre ñandéve pe ikatu hag̃ua jareko pe hi'upymi, ikatu hag̃ua jarova pe ñande py ágotyo ha amógotyo. Ha'etéma, ha'e ndoipotái no hay caso. Péicha ryke'ykuéra ñamomarã ha ñambotuicha, ñamomaitei ha ñambo'yvate porã ñande apohare Jahue réra, ita'ýra peteĩmi Yahshua rérape jey. Ha jaha hese hína jaikéta ko este día ára ñande programa edición número 35 pema jaikéta ryke'ykuéra. Gálatas capítulo 1 versículo 3 henonde gotyo jaháta. Ndaikuaái la moõvépa jahupytýta hína ome'ẽhápe la ñande aravo'i. Ñande aravo'i, minuto. Ndaikatúi jakompleta una hora lo mitã he'i gustohaitévengo eheja jevi roe he'i mba'éiko nde ndikatúigui jakontinua. Areko la oipota kontinua ha oĩ katu la he'íva Mba'e tio ikatúva ja mbovevuive la omboguejy hag̃ua mba'éicha tio aipo ojapo hag̃ua la video Facebook peguágui ojapo hag̃ua audio he'i. Ha'éma peẽme guápe ñemongetamína Roe Sergio ndi ha'éko la mba'e tio técnico hína. Ndaha'éi técnico de radio, ha'e técnico ojapo peve la ta'anga'ikuéra, ta'anga mbyry, ta'anga pu, ha ombopurahei'ipa jey ñande la ñane ñande audio ha péicha omba'apo hese ha opoyvy tupepóre Facebook-re ha YouTube avei. Congregación Betel, upépe peñecontactasérõ hendive peike ha pehecháta oĩ peve he'i Sergio David he'i, upéva ha'e hína, ha Pastor Sergio. Ha peporandumi chupe mba'éicha ikatu jasoluciona upéva ha'e la ikatupyry hague hína. Che ko añe'ẽmi nde ryke'y. Facebook-pe ñaime avei añetete jahupi jahao, jahupipaite jahao hína, jahupímakuri ñande edición número 34. Pablo rembiapo kaypy kuatia jehai peteĩhápe ñaime hína, Galaciaguakuérape. Carta del apóstol Pablo, capítulo 1, ha umi Galataguakuérape aja. Oĩetéma ryke'y, péicha jaha hese hína, más 5 9 5 9 8 5 162 9 7 5 ñande pumbyry popegua, ikatu hag̃uáicha pembou la pene ñe'ẽrendu, pende audio, grabación. Ikatu hag̃uáicha ja pejeruremi la pene rembipotami, ñañembo'emi hag̃ua, oĩ ko ayuno, oĩ vigilia, oraciones, ijapopaite, oĩ hasýva ojure. Jareko testimonio okueráva cáncer-gui ha mba'e ryke'y hína. Oĩ avy'aitei ambotuichaitéko Yahweh-pe ha ita'ýra Yahshua HaMashiach-pe ohendu haguére ko'ã ñembo'emi ha okuera haguére ko karai tajýra ojure chéve kuri amo táva Ciudad del Este lado. Ha ko'ág̃a he'i che okueráva. Ha upéicharõ, Calidad ko jágue hína ko imba'erendukuaa, imba'emborayhukuaa hína. Upéicha avei ñañepomoĩvagui jejapóva la ikatúva guive la ñamokyre'ỹ'imi hag̃ua chupe ahí. Mba'éichata la ñande jajyurepaitéta chupe ha ome'ẽmbáta ñande ha ñande katu nañajapomo'ãi mba'evete ha'e anga ojure ñande. Ndoikói upéva. Upéicha hína, oĩ ojura trabajo jaoráma hína. Pechavisákena reke'ykuéra la og̃uahẽvo peẽme la pene milagromi ikatu hag̃uáicha ñamombe'u ápe. Este, oĩ si osẽ operde akue itrabajo ko'ág̃a osẽ jeýma chupe ótro. Upéva oĩ ahí. Aguyje Yahweh-pe ñame'ẽmbaite la ñembotuicha, la gloria. Yahshua rérape paite hína péva. Ndotopavéi va'ekue oiko hag̃ua óga ko'ág̃a otopáma. Oagradece avei por las oraciones oĩetéma. Gracias Yahweh. Aguyje Yahweh querido. Péva ha'e hína. Péicha igusto jaservívo ñande Ru Guasu mbarete, katupyryetépe. Péicha guina ñande la mensajekuéra ha este aguyje avei maymáva ñane renduharakuéra ja ñag̃uahẽhápe hína. Ha que la che anotación opyta chehegui ra'e saludamo'ã hína guirícha. Itakuruvi del Rosario gua, upe otro lado, unos cuantos távape ñag̃uahẽma ha umi mba'yru mba'yru mongu'epegua, mba'yru ogueroja hína opa mba'e ohóva hína amo táva Chile ruto, Chile gotyo. Ñanerendupaite avei hikuái, ñane pehẽnguekuéra, ñane angirũkuéra camionero. Y ha'ekuéra. No, ha'éko mba'yrukõingo moto. Ha'ekuéra ndohói moto ári. Algo que ha'e mboýpa kõi, mokõigui moto irrueda mba'yrukõi ha ko'ã la ikamionkuéra ndaha'emo'ãi la mokõinte mba'e la irrueda hína. Ijerekõi hína. Ako heta ijerekõi. Mba'yru mbarete, mboguataha. Camionero. Pyapy mbarete ko añete ko'ã hína la umícha aja mombyry oho ha ipyapy mbarete pe volante omaneha hag̃ua ha ipy itobillo ipy mbarete ave acelerador che otriva hag̃ua hína arriba kuéra iháivi aníkena ipykangy che aho ikupe otomba ai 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 anicha jaora ko hesekuéra hína jaajuna jajapo vigilia tojere porãmbaite hag̃ua chupekuéra tosẽ porãmbaite chupekuéra iviahekuéra oĩetéma. Máva oryke'y ohalta ñande hína. Eh, ñane renduharakuéra Facebook pegua. Eh, eh, chupekuéra enterovetéape eh, oĩ Alba Montaña, oĩ este ñane rendu Mateo ombou ñande upéve eh, ñanemomaitei avei Facebook rupi hína. Ha enterovete umi noñeidentifikáiva péro orreproduciro'o hikuái la ha la me gusta katu ñanembovy'a. A la al tókongo henyhẽ. No ndaiporivéi ndajeja'ovéi hína. Nahanivéi hína. Oñetranquilisa hína jaha porã hese hína. Ha péicha. Oĩetéma este jaikégui, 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 porque péa kokuehépe ko che añe'ẽ ha'ékuri ajavy'imi reke ajedisculpase ha este ha'ékuri cuarto mandamiento honrar padre y madre ha'e ha che akãraku demás ha ajavy ra'e. Upéi ahendu jey la grabación py ha ha'e que ápe ajavy'imi akorregíta ótrope. Ah, cuarto mandamiento ko japytu'u'arã chava, seis días ñamba'apo ha siete-pe japytu'u'arã según los diez mandamientos aje. Éxodo capítulo 20 versículo 3 en adelante pe jatopa hína umíva. Quinto mandamiento pe oĩ la Yahshua okorregiõ guare umi fariseo kuérape ha ha'ekuéra he'i la quinto mandamiento pe py he'i nde ehonrarã nde sy ha nde rúpe ha epytyvõ chupekuéra nde según nde capacidad-mi aje. Emongaru'i, emongarúva chupekuérape amóva ha umi pa'i guasukuéra katu ojarra okambia ha he'i la nde pytyvõ rangue chupekuéra he'i la nde jopói erahapárã tupao guasúpe he'i. Ha upépe la ajavy kuri ha'e ha'ekuéra okambiapa la mandamiento-gui ha che ha'e cuarto mandamiento honrar padre y madre ha'e. Ha ndaha'éiva, quinto mandamiento hína upéva ryke'y. Upéva pe otro tema-pe kuri pe obra de la ley ndi ojediskuti guare Joshua lo mitã oimo'ã upépe ojediskuti hína hechápa ha'e ápe he'i la mandamiento ha la ley opotíma he'i ndaha'éi, ndaha'éi upévagui. Oĩetéma. Ñañepyrũgui, ñañepyrũgui. Este, ha que ome'ẽ ñande hikuái 35 a 40 minutos. Upévape ñande ja ja'éma la ja'e ja'e ja'earã. Upépe jaháta chupe. Upépe la ñande video ojupíri hína. Jaike upéicha Gálatas capítulo 1 versículo 3. Mba'éiko he'i upépe ryke'y? Mba'éichapa ñamoñe'ẽmíta hína péa? Jopói ñande ndajaguerekói'arã kuri ha py'aguapy toĩ pende apytépe, ñande apohare Jahue ñande Ru Guasu ha Ita'ýra Yahshua rupive. Gracia y paz sea a vosotros de Elohim el Padre y de vuestro Adón Yahshua HaMashiach. Reina Valera, gracia y paz sea a vosotros de Dios el Padre de nuestro Señor Jesucristo. Capítulo 1, verso 3 de Gálatas. Mba'éiko ápe la ñamyesakãta ryke'y? Ha ja michĩmína jaipe'o upéva ko palabra gracia he'íva upépe. Ha jaexplica'imi michĩmi upéva, porque oñentende vai upéva. Ha pe gracia niko ja jopói ñande ñande ndajaguerekói'arã kuri he'i. O sea, es un favor que nosotros no merecíamos, que no teníamos que tener. Ha péa ou ñande de parte de, del Padre y de su Hijo, he'i el apóstol Pablo. Upépe oespecifica jey apóstol Pablo la túa ha la ta'ýra ndaha'eiha el mismo, que la túa peteĩ ser ha la ita'ýra otro ser, aparte hikuái, ndaha'éi peteĩ solo ser de allá. Upépe iclaroitei jey ha'e la he'ihápe hína. De, de Reina Valera-pe he'i de Dios el Padre y de nuestro Señor Jesucristo. El Padre y el Hijo juntos allí, pero no son la misma persona. Ya, ya aclarado upéva ipekuévo. Ha upe favor inmerecido. Mba'e upéva? Nosotros no estamos bajo la ley, estamos bajo la gracia. Y yo te decía una cosa. Si vos estás bajo la ley, obviamente que vas a necesitar de la gracia o del favor inmerecido. Mientras que vos no estás bajo la ley, nde violái aja la ley, porque bajo la ley he'ise nde reviola la ley. Nde ndejapói la he'íva nde la mandamiento-pe Yahweh. Ha la nde ndejapói vove la mandamiento he'íva nde Yahweh, nde nepenáirõ hese, nde epeka, eviola la ley. Primera de Juan 3:4. Ha nde reviola vove la ley he'i nde la ley ipu'aka nderehe ha otriva nde ári. Nde reime, nde reime iguýpe, bajo la ley. Iguýpe reime porque nde efalla. Ha ha'e ndekastigáta porque la ley oreko castigo. Ha upépe he'i el apóstol Pablo oipuru pe palabra gracia, pe jopói ñande ndajaguerekói'arã kuri. Mba'e upe jopói? ¿Cuál es ese favor, ese regalo que nosotros no merecíamos? Que vamos a ser perdonados, ojehejareíta ñande la ñande transgresión a la ley, ñande ñañearrepentírõ. Péva he'ise la gracia, upearã la gracia oĩ. Siempre estuvo la gracia. Ñande jatopa moite, este, jamañamína ryke'y. Génesis, porque oĩ kuri he'ía la, bueno, ontendéma lo mitã ya la iglesia había sido, sí, oĩ mora'e. No ontendéi niko kuri he'i la había sido la iglesia ra'e oĩma oĩ la este Antiguo Testamento-pe he'i, ontende sapy'a lo mitã ohóva aja. Ha oĩ jey va'ekue la he'i kuri kokueheve la pe palabra gracia. Upéva, upéva sí peteĩ elemento nuevo que es un medio de salvación, ¿verdad? con el sacrificio del Mashiach. Pero nahániri ryke'y, nada nuevo ko ñandéko ñanembo'e vaipaiténte hikuái omoinge atravesaopaiténte ñane akã kotýpe hikuái umi ñe'ẽ ha ñe'ẽnga ha mba'e ha ñande ontendekavaipa ha ñande nañaanalisái ha jaroviántema. La oikóva ko'ápe ryke'y hína, este, oikóva ko'ápe ryke'y ñande ñañatende va'erã. Génesis capítulo 6 versículo 8 pe he'i, Pero Noé halló gracia ante los ojos de Yahweh. Héẽ. Yahweh ojejesareko Noére ha ome'ẽ chupe upe jopói ha'e ndoguerekói arã kuri, favor inmerecido. Jatopáke Génesispe oĩma la gracia ja. Ha entonces mba'épepa ojevasa siempre, mba'épe ojevasa ko upe gracia, ojesalva ha'e pe ñemano pe y vai guasu ou ojejapete ha ombotyai, ombochipepa, ombyahogapa, ojukapaite la oĩva. Ha ha'e ojesalva, nomanói, ohorei jey hese. Ha upéva pe, pe gracia ko'ág̃a peẽ ñande jaguereko, ndañañekondenái, ndajahái a la muerte para condenación, katu jaháta jaikove hag̃ua ára ha ára, jajeroviárõ Yahshua HaMashiach-re ha Yahweh rehe ha jakumplírõ la mandamiento. Upéva he'ise la gracia, que ñande ko'ág̃a ñapyrũrõ la ley-re japiáramo chugui, ndajajapóiramo la ha'e he'íva, ha'e otriva hatãiteive ñande ári porque ha'e oreko multa, oreko castigo, ñande javioláramo ha'e pe castigo de la ley ou ñande, ñande ári. Ha pe gracia rupive, upe favor ñande nañamereséiva rupive, ou ñande la perdón por medio del sacrificio de Yahshua HaMashiach. Ha ñanembopyahu jey Ñandejára hovake, ñanderecha jey inocente ramo. Ha ome'ẽ ñande la Ijespíritu Santo ikatu hag̃uáicha ñande jakumpli la mandamiento javiola akue. Ezequiel 36, 25. Ha japermanece hag̃ua, jatriva hatã jey hag̃ua la nuevo pacto-pe. Jeremías 31, 31, 33 ha Hebreo 8, 10. Ikatu hag̃uáicha itávaramo ha hembijeporavóraicha ja jareko pe léi ñane korasõme ha ja'e chupe nde ha'e che ru ha ha'e he'íta ñande nde ha'e che táva. Ha upéva ha'e mediante que oĩ peteĩ sacrificio, oĩ la gracia, ikatu hag̃uáicha ñande ja japekárõ, javiolárõ la léi, ñañeperdona ha ñande rekove oñembopyahu jey Ñandejára rovake. Péva la jahárã en cuenta sapy'aitemíva ajapóti comentario-pe ani ñantende vaíti. Oĩ kontende vai lo oĩta, héẽ, estamos bajo la gracia he'i, no estamos bajo la ley he'i. Claro, si nde ndeviolái aja la ley, este, tranquilopa. Pero nde violado la ley, eime en pecado, oĩ ovetí condena nde ári, oĩ ovetí castigo, nde eikotevẽ la gracia-re. Upépe si ejeporekáta gracia-re. Ndaikatúi, la gracia ha ndaikatúi ofunciona ndaipórirõ la mandamiento la ley, ndaisentidomo'ãi. La misma cosa el sacrificio de Yahshua HaMashiach. He sido redimido por el Mashiach y ya no estoy bajo la ley. Ha entonces ta mba'e águi la ne redimía la nde nde violáirõ la ley. Mba'e águi la nde redimía entonces? Porque la violación de la ley es pecado. Mba'e águi la nde rescatá, mba'e águi la nde salvá, mba'e águi la nde johéia la huguýpe. Mba'e áre la opaga la precio la oimérõ nde kuri nde violái nunca la ley. Mba'e nde pekáirõ. Mba'e upéicha mba'e. Pépe la oiko la ñentende apa japillapáta jaha oĩne. Che ko mediante astudia ko Gálatas nde ahí hína la antende umi mba'e ry'ái. Ka'ay ha tura. Radio WhatsApp. Outa lo oĩha. Opillávo digo lo mitã la ndaha'eiha la ñane emisora la oheka digo lo mitã la emisora Radio WhatsApp. La pita. Ay, ay, ay. Oĩmapa lo mitã ñantendéva ryke'ykuéra. Upévare el apóstol Pablo he'i ra'e, Gracia, oipuru la palabra gracia, jopói ñande ndajaguerekói'ãgui, pero ñanderayhueteígui jague. Taguete voi ñanderehe ha ome'ẽmi pe ita'ýra peteĩmi ikatu hag̃uáicha ñande jarekópe jopói nañamereséi va'ekue, ha'éva hína pe perdón de pecado, salvación, incorporación del Espíritu Santo dentro de nosotros para cumplir los mandamientos y entrar en el nuevo pacto con los mandamientos de nuestro corazón. Cuatro puntos gueru la gracia hína. Tekóta umi ante ñañe'ẽta oĩ ko mboy hora jaháta. Ha orekove voi, ndaha'éi la upépe ni. Ñanotã ryke'ýva. Oĩetéma. Upéi ja'éma kuri oaclara jey ha'e, ja, upéva upe favor inmerecido, upéva upe jopói tuichaitéva nañamereséi ha pe py'aguapy ñande ñaikotevẽva. Ou ñande he'i amoite yvágagui Yahweh ha ita'ýragui, mokõi, mokõivéa. Ta'ýra opytyvõ Yahweh-pe, Yahweh omboparticipa chupe ikatu hag̃uáicha pe gracia, pe favor inmerecido oĩ ñande rekovépe. Sin el sacrificio de Yahshua HaMashiach, mba'éicha ñande jarekóta perdón por la transgresión de nuestro, de la ley? Mba'eichagua? Ndaikatumo'ãigui mba'éta umi mba'ére he'i el apóstol Pablo he'i a la pinta he'i pe léiko idébil-etei rupive he'ígui ndikatúi osolusionágui mba'eve he'i. Mba'ére la léi idébil voi la sacrificio-kuéra ojejapo va'ekue ja ja naisentidovéima porque ja ojapóntema hikuái. La léipe he'i jajukárã pe japekávo, la léipe he'i jadegollárã, jarrociárã tuguýpe, ha'ekuéra religiosamente ojapo he'i. Upépe nde'íri porque la léi ja ndovaleveimaha. He'i que idébilma, ndaipu'akavéima, ndaikatuvéima kuri ndaikatúi oporosalva ijeheguiaénte la léi. Ñekotevẽ jey peteĩ ombovale jey arã, porque la léi kuri ipohýima ha a causa que lo mitã oviolaitei oreko castigo, oreko condena. Ha ñaikotevẽ peteĩ ñanenuhẽ arã upe léi condenaguýgui kuri. Ndaha'éi la ñanenuhẽ arã la léigui, o sino icondenaguýgui. Ha upéva ha'e Yahshua, pe isacrificio. Japillápa jaha hína. Bueno, versículo 3 upéva jaheja upépe. Ha este Versículo 4-pe, jaikemi ñamañami he'i, Péva ko Yahshua HaMashiach oĩva pe Túvandi hína, ha ha'éva pe Túva Ra'y he'i. Ha'e ningo oñeme'ẽ ha'ete voi ijupe. Ñande, ñande pekádore, ñane angaipa rehe, javiola haguére umi mandamiénto, ñande libra hag̃ua péva ko ára kóvape, ñande libra hag̃ua péva ko ára kóvape, he'i. Upe Ñandejára Yahweh Itúa voluntad rupiete. Maimína la he'íva, El cual se dio a sí mismo por nosotros, por nuestro pecado, para librarnos del presente siglo malo. Atamína mbyy áñoma niko la Saulo oscribi hague péva ha ohai hague ha siglo malo he'i, presente he'i, ha ko'ág̃a iko mba'eteko. ¿Mm? La palabra siglo ndaha'eiséi no, péva 100 áñonte ovale, no, no. Eh, en, en la connotación hebrea, la palabra siglo he'ise hína tiempos. Mm. Tiempos circunstanciales. De, oye, oye sucede oho la cosa de tiempo en tiempo. El Dios de este siglo he'i hachatãre Pablo allá. El, atamína hína. Quiere decir que ha'e péva ko upe Yahshua HaMashiach ha'e ogobernáta hína hetaitei mba'e ko yvy ape ári. Mm. A mí desobediente a Dios. Eh, si ha chupe, él, eh, upégui la, upégui. Pero a veces he'i, Yahshua he'i, ha'ete voi oñentrega. Ndaha'éi ku ojejyure asýva mba'e chupe, ndaha'éi la itúva he'i chupe, Ehánena che ra'y, ikatúiko che ra'y, por favor-na che ra'y, porque nde nemanói ko'ã yvyporakuéra ohopáta hykupaitéta tata rendýpe. Eh. Según Mateo 10, 28, aja. Pero no, ha'e he'i, ha'e oñentrega. Ha'e ontende porãitei ma'erãpa itúa Ñandejára Yahweh omoheñói raka'e chupe, ma'erãpa ojapo raka'e chupe hetepýpe. Mm. Según Hebreo 1.5, fue engendrado y a él se le llamó hijo y a ningún otro se le llamó hijo, ni a un ángel, sino a él. Mi hijo eres tú. Mm. Yo te engendré. Che, che ra'y ha'e nde. Che romoheñói che retepýpe. Eh, Yahshua ndaha'éi heñói va'ekue hína ñandéicha eh, este eh, kuña ryépe añónte. Eh, tenondete ha'e heñóikuri Ñandejára retepýpe ja'e porãse g̃uarã péicha ñantende hag̃ua aja. Mm. Ha, ha peteĩ misterio. Ápe ani ejure che ta aexplica hag̃ua nde paso por paso mba'éichapa upéva. Héẽ, che ha'éta ntende la Biblia he'íva. Ha he'i ke ha'e oñentrega hague he'i. Ha'ete oñentrega. Mba'érepa la oñentrega la Yahshua? Mba'érepa ha'e la, bueno, itamano, ame'ẽta ko che rekove ko'ã pecador, ko'ã ka'úchore, ko'ã vicioso-re, ko homosexuales, afeminado-re, ame'ẽta che rekove kóa ko asesino-re, ame'ẽta che rekove péa ko golpeador de mujeres, abusador de niños-re, ame'ẽta che che rekove péa ko miserable-re. Mba'épa ha'e he'i upéva? Ñanderayhuetereírõ. Ha'éngo ndoapojái la ñande pekádo. Ndoapojái. A él no le gusta, le duele, hasy chupe ha itúape ai la umíva umi yvyporakuéra ojapóva ha naiporãiva. Hasy chupe la homosexual ndohejái la iñhomosexualidad. Hasy chupe la prostituta ndorrespetái la icuerpo, ndojerrespetakái. Hasy chupe la umi ovioláva mitã umíva. Itriste umíva. Ombuepotia hembirekópe. Oestafa, oporohodea, omonda. Umi iko'ẽ ko'ẽvape kunéta ka'u perdido, operdea toda esperanza-pe ndojeroviavéi avei ni ijehéma amo último. Hasy chupe la umíva, ha umíva orekopaite solución, pero ha'ekuéra noñeme'ẽi en cuenta, ha'ekuéra oheka solución yvyporaháicha otro yvypóra pu'akáre. Confían en mano de hombre. No la el Estado ndacheayudái, no la iglesia ndacheayudái, no la pastor, no la pa'i, no la obispo, no la... No. Está Yahshua, está Yahweh, está su palabra, está el poder de Yahweh por medio de su hijo Yahshua HaMashiach. Ikatu arã nenuhẽ ne miseria ryke'y. Ha upearã pe poder katu hag̃uáicha oike pende ro'okua pene akãkotýpe ha ojapo ne'i peteĩ tekove pyahu. Ou Yahshua omano ha omano mbogue oje, oheja ha'e ojehugapaite hese. Ha'éko ikatúkuri oordena he'i la Biblia-pe peteĩ legión de, mboýiko la peteĩ legión de ángel, peteĩ ejército, peteĩ ángel aty guasu, 12.000 ángel ikatu oúkuri. Odefende chupe la ojehugávo guare hese hína. Ojetira chugui hendyva, iñendu'u hováre, ojekarráu hováre, ojehovapete, oñemoketea chupe, oñeakãnguetira, oñemoĩ chupe koróna. Héẽ, oñemohatĩmba pe teju ruguái ha ojeho'opa peve oñembyepoti chupe. Huguy última gota peve oñuhẽ chugui lo mitã ompatuka pe yvýre pe huguy. Héẽ, omoĩ chupe oñuatĩ koróna iñakãre ombyepoti jey chupe garrote na'áme la ne koróna. Ma'ẽmína la yvyporakuéra, hakuáko, héẽ, no, hakuáko autoridad gua'u. Desastre con la ñane diligencia. Ha'e opermiti upéva, mba'ére? Porque nde ryke'y. Nde nderayhu ha oipota resẽ ne misériagui. Ikatu resẽ la nde drogadiccióngui. Ikatu evense upéva, ikatu eheja la prostitución, ikatu eheja la homosexualidad. Ikatu oñesoluciona la ne matrimonio. Claro que sí, ikatu esẽ la ne cuéntagui. Upéva pende estado de ánimo pe erekóva hína ere che ko marã avivisevéma, aipe'áta che jehegui che rekove. Ma'erã piko ejapóta upéva oĩ ñandéve solución ehendumína. Ehenoimína Yahweh-pe. Ehomína eñesũ peteĩ lugárpe ha eñarrepentemína, eñarrepentimi la nde pekádogui ha ehenoimi tres vése nde nohenóita Yahweh-pe ha ere chupe rohenói Yahweh! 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 Nde ra'y Yahshua rérape ejumína che sokorre. Clama a mí, yo te responderé, he'i la ipalabra. Eh, che renói che irũ. Che renóike che ra'y, che renóike che rajy, ndorohejareimo'ãi, ko'ýte la ohendúrõ osẽ nde jurúgui pe ita'ýra réra teete Yahshua. Eh. Porque ha'e upearã omano, esẽ hag̃ua ko ne misériagui. Pearã kuri ha'e ombotyryry chupe lo mitã pe kállere. Eh, omo, omoĩ chupe upe póstere hikuái, oklava chupe upe póstere hikuái, upépe ombosuspira, omopyahẽ chupe hikuái. Ojy ojakutu chupe yvyra hakuápe pe ikostilla pa'ũ, otrosa chugui pe ikorasõ. Choro última gota huguy pe ýre osẽ chugui. Ha pe hesay osyry otyky ha osufri ha ojyvre osokórro. Opensa nderehe ryke'y, opensa la ne misériare. Anuhẽta che peave he'i nderehe. Nde resẽta upearã che amano hína epensáke ko che ñemanóre. Ko che pyahẽ hína hasyeterei che ko ahasa péa nde resẽ hag̃ua ko ne misériagui. Che conoce hag̃ua, hekonoce hag̃ua che Rúpe, ha epractica hag̃ua la imandamiento, ejesalva hag̃ua, ereko hag̃ua tekove potĩ porã ko yvy ape ári, ha reikove jey hag̃ua ha ñaime hag̃ua oñondive he'i nde. Ha pévape ñande ja'e, Aleluya! Toñembotuicha jave he'iseve. Noemína hína. Péicha he'i ñande ave ko Gálatas peteĩha versículo 4 ha'e oñeme'ẽ ñanderehe. Ndaipóri voi ótra kósa ikatu arãichagua kuri ñaneperdona. Ndaipóri ótro animál ruguy ni ndaipóri mba'eve ko univérsope, ko mundopýre, ikatu arãichagua oñohẽ huguy kuri ha nde esẽ hag̃ua ko ne misériagui ko tedia ára. Ha eñeperdona hag̃ua ha eĩ hag̃ua inocente delante de Yahweh. Pe mandyju capullo-icha opyta jey hag̃ua pende rekove ipahuete. Ha oñondivéma Yahweh ha Yahoshua-ndi ojehai hag̃ua ha nde rekove pyahu. Ndaha'evéima ne añónte ni ótro ohaíta nde, ni oñeñembosaraivéta nderehe hína, ni eĩta angaipa poguýpe, miseria-kuápe, hechicería, brujería-kuápe, la nde miseria-kuápe, esẽtama ñande! Remañáta nde rapykue to'o ehecháta upe nde sepultura nde juka ne ñotỹ akue hína oñemboty oho. En el nombre de Yahshua HaMashiach. Eh, ñande libra hag̃ua he'i. Kua ko siglo he'i. Ha la he'írõ nde nde libra hag̃ua del presente, en el presente siglo de ñande libra hag̃ua de lo malo, upépe ja he'ipaitéma nde. Mba'e, taha'e ha'e la lo malo ivaía rehasa hína nde libra hag̃ua he'íma nde. Opáko ndaha'éi emano rire g̃uarã ryke'y ko promesa ko'ág̃a, koetedia, ko henduhápe hína ko'ág̃aite ere, asẽta che, ápe oĩ chéve g̃uarã tĩ esperanza, pearã mbora'e ha'e omano ra'e. Che kotedia último, péa ko minuto último nde nde miseria che reko nde pópe. Kóa ko minuto último nde vicio che reko nde pópe, eh, deuda che reko nde pópe, eh, nde violador che reko nde pópe, último, eh. Ha che asẽta. Espíritu de, de eh, todo lo que sea injusticia. Eh, kotedia che asẽta. Mba'asy cáncer che tedia asẽta nde pógui. Che ajeliberáta ndehegui. Eh, eroviána ha eh, aje'e ha'e haguéicha nde henói jaguépe socorro nde jevure chupe, etanteamína. Etanteamína ha umi che renóiaicha nde che renóita ha'ére che ipastor ha ajapo ha oiko. Jágui ou che socorre ita'ýra rérape. Ha ko'ág̃a akumplíta la mandamiento, los diez mandamiento-kuéra ha ajeporekáta hese ha aestudiáta la ipalabra. Upéva pe compromiso ndajapomi ha ejeruremi chupe socorro. Jahecha che japúpa. Jahecha la palabra-pa ijapu. Ha ápe jahe'íva nde, ejelibera hag̃ua ko presente siglo-pe, kóa ko áñope, kóa ko tiempo-pe, kóa ko día-pe. Pende ka'aymi chirũ ko'águi eipytéta ha y de otro ta nde ejeliberáva. Emañáta pene rembireko rova pene ména rováre ha emañáta, eh, malmína, ko tesoro ndivio che la aiméa ra'e ndapilláia nunca. Ehecháta pe hembiapo ojapomía ha'e ivaletéiko ko che ména, ivaletéiko ko che rembireko. Emañátami ne familiakuérare, chéngo areko motivo aavansa hag̃ua, maimína la che gentekuéra, maimína mba'éicha che rayhu ra'e che ndepillái. Epáyta. Opáva nendie la presente siglo malo ojeíta nde ro'okuágui, ne apytu'ũkuágui. Liberación en el nombre de Yahshua HaMashiach. Liberación. Héẽ, errecibíke. Oĩetéma. Pero péa conforme a la voluntad del Padre. Todo conforme a la voluntad. Nada mba'evete ita'ýra ndojapói itúa volunta'ỹme. Itúa voluntad repaite ojapo. Así es que ko'ã ko mensaje ko teje ñantrega nde. Ha'e oĩko hína kuri, japytáta por lo menos che, che la che idea kuri ja'avanzave, pero japyta ave. Eh, Gálatas capítulo 3, eh, capítulo 1, versículo 4 pe japyta. 3 y 4 ma jahesa'ỹi. Oĩetéma ryke'y. Hi'ãitéiko oime ovale ndéve ko mensaje, jajotopáta vokoiete nde jey kóa ko ñane programa ha'e aka'y ha Torápe hína. Avy'aitei pe che rendu haguére, ha avy'aiteimi milagro perrecibía ha perrecibivéta are. Jajotopáta vokoiete nde péa ko ha'éva ñane programa ñane rembiapo. Ka'ay ha Torá. Shalom.